300-ден кёп буса, докторлар токъташдыра, сиз оьзюгюз ахтарып къарасагъыз, минераллар, сувса 300-ден кёп буса, сакъма ярата. Бу витаминлери кёп деп саналгъан сагъа. Земзем сувнуки 3000-ден артыкъ. Барысы да къал, тангала дёгерип оьлемсен билмейсен. Сенден жагьиллер де бар, уже оьлюп ятгъан уже онда. Сенден де арив планлары бар эди, гитлени гит планлары бар эди. Салгъан тилип, булай этип, гьали мундан сонг муну этип. Бары да къалды еринде, оьлдю, гетди. Гьали шо адам тургъузсанг, бир гьажгъа барып гелейим демесине геле. Шо гюнлер сагъа да гелме бола, боламысан, бар бир гюн геле къарама, бар зияратгъа, бар. Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, дюньяда бар да халкъ ишлей. Тек ишлей адам рагьат ятмакъ учун. Ну, къазана да эте, эркин яшамакъ учун, рагьат ятмакъ учун. Сонг рагьатлана эртен туруп яхшы ишлемек учун. Арт-артындан бир-бирине гелип тура шу. Адам шу ерге ахыратын къошмаса, инсанны гьайвандан гьеч бир затда алышынгъан заты ёкъ дагъы. Инсанны да, гьайванны да айырагъан гьакъыл, инсан шу къазангъан затын ахыратгъа, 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 ахыратда женнет къазанма тарыкъ. Оьзю ишлейген иши, янтаягъан бары да заты жагьаннемни оьзюн сакълама тарыкъ. Неге? Бугюн тангала гетсе, гьёкюнч болмасын учун. Шону учун да акъчамдан, оьзю адамны барлыгъындан биринчи къолланма тарыкъ затлар, къардашлар, савлугъу да ва ахыраты да, дюньясы да. Дюньяны да, ахыратны да къуршайгъан, къардашлар, ибадатлардандыр, савлукълардандыр. Ибну Аббас айта Пайхаммарны гьадисин, алайгьиссалату вассалам: «ماء زمزم لما شرب له». Земзем сув, биз билеген, сиз де билеген, не затгъа ичилсе, шо затгъа дарман деп айта. «إن شربته تستشفي شفاك الله». Эгер сен ичсенг, Аллагьдан шифа излей туруп, дарман излей туруп, Аллагь сени сав этер. «وإن شربته لشبعك أشبعك الله». Эгер тоймакъ учун, адам ач адам, акъчасы ёкъ адам, масала, ерине баргъан заманда, тоймакъ учун ичсе, Аллагь сени тойдурар. Эгер сен ичсенг, къыямат гюн сувсап болмасгъа, Аллагь сени къыямат гюн сувсапдан сакълар. Аллагь сени сакъласын гьар балагьдан деп ичсенг, Аллагь да сагъа кёмек этер ва сакълар сени. Булай алгъан заманда, къардашлар, барыбыз да, кёплер, барыгъыз да билесиз, Ессентуки 4 дей, 17 дей, сувланы ичме барабыз биз. О бир Архызгъа бара, тюрлюлер бар, савлукъ учун. Гьа, савлукъ учун. Бу сагьат айта тура, Пайхаммар гьадислерине гёре, алимлер токъташа, савлай дюнья. Дюньяда инг сыйлы сув земзем сув. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бармакъларындан чыкъгъан сув ондан да артыкъ деп яза. Шондан къайры дюньяда нече яхшы сув бар буса, витаминлери, минераллары, о заты, бу зат, шу земзем сувдан дагъы сыйлы сув ёкъ дюньяда. Шу башгъа ерге барып сувну ичип, акъчанг харжлагъанда йимик, земзем сувгъа ичип барсанг, акъчангны харжлагъан затынг сени зая гетмейди. Терлеген теринг сени зая гетмейди. Земзем сув ичип, савлукъ да болур сагъа, берекет де болур. Уьстевюне ахыратдан да магьрюм къалмадынг, къара. Бир уруп эки къоянны йыгъагъан кюй, къардаш. Расулуллагьны дагъы да эсгерген гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны. Ибнул Мубаракны гёрдюм деп айта. Земзем сувну ичине гирип, Аллагь, гьали бираз тез баргъанлар, биз 2001-нчи йыл баргъан заманда да, сиз билесиз, таваф этеген ерде, шу къара таш, шу Байтуллагьны эшик бар ягъына жабаргъа ичине гирип гете эди. Гьали тайгъан о. Кёп болгъан заманда эркин этген. Булай подвалгъа тюшюп, чыгъагъан ери гёрюнюп тура эди. 2001-нчи йылда шо бар эди уже. Шону ичине гирип гетди, Ибну Мубарак айта. Сув ичмеге. Педрелер болгъан, алып, ондан чыгъып, Байтуллагьгъа багъып, сув иче. Ва айта: «Гьей Есим Аллагь, мен сени Муаммал», — деп айта да, атасына айта, «Муаммалны къулуман», — дей, Абдуллагь бин Муаммалман, дей. Магъа айтды, дей, Зубайр, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айтды магъа, земзем сув не затгъа ичилсе, шогъар деп айтды. Гьей Есим Аллагь, Расулуллагь ялгъан айтмагъан. Мен шуну иче тураман, мен къыямат гюн сувсап болмайым, Аллагь, мени ниятым шо, деп айтып, сувну ичди, дей. Гьали бу китапларда токъташдыра, почти 3000-ден кёп. 3000-лерден кёп, къардашлар, бу земзем сувну минераллары. 300-ден кёп буса, докторлар токъташдыра, оьзюгюз ахтарып къарасагъыз, минераллар сувда 300-ден кёп буса, сакъма ярата. Бу витаминлер кёп деп саналгъан саялы. Земзем сувнуки 3000-ден артыкъ. Шону учун бу мен сизге айтаман дюнья ягъын. Ахырат ягъына къарасагъыз да, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сиз билесиз, нечик чыкъгъан земзем сув? Бизин атабыз Ибрагьим пайхаммар, бизин пайхаммарны дедушкасы да. Ана къатыны Гьажар, Исмаил пайхаммар сувсап болгъан заманда, гьалек болуп, анасы сют тапмайгъан заманда, Жабраил алейгьиссалату вассалам къанатындан хотгъа деп де бар, аягъындан хотгъа деп де бар. Жабраил алейгьиссалату вассалам Аллагьны буйругъундан хотгъап чыгъаргъан земзем сув. Лап да дюньяда сыйлы сув, къардашлар. Шону учун къарагъыз, гьалиги заман бек эркин заман. 59 манатгъа умра сизге гьап-гьазир, къардашлар. Новый годгъа бар, Новый годдан сонг бар, Янгы йылгъа, къачан сюесиз. Гьали чи муна Биймурат гьажи бу сагьат чыгъажакъ гьали. Бугюн чыкъгъан уже Маккадан, бу якъгъа геле тура. Биймурат гьажибиз умрада. Буланы ерине 10 ер бош къалып къала. Олар заранее сатып ала бар затны. Бош ер къалмасын учун борчгъа да апара эди. 10 000 манат бересен, гетдинг умрагъа. Сонг гелген заманда гьар ай 10 000 манат тёлейсен. Къара бу эркинликге, къара. Гьар заман болмажакъ, жагьил яшлар. Бугюн бу сагьат уллу гьажгъа барып болмай бусагъыз да, барыгъыз умрагъа. Полезный, приятный деп айтагъаныбыз бар чы. Барыгъыз Пайхаммар уьстюне алейгьиссалам зияратгъа барыгъыз. Зияратгъа да биз Дербентге барабыз, зияратгъа палан шайых деп барабыз, паланлар, уллу сыйлы адамлар. Расулуллагь, къардашлар, ондан сыйлы адам вообще не болмагъан, не дагъы болмажакъ, къардашлар. Шону учун ону уьстюне бармакъ, шу 59 000 манатдан, къара буса, этген хайыргъа бек уллу зат. Бардынг, ичдинг земзем сувларда, берекет де къазандынг, Макканы да гёрдюнг, барын да гёрдюнг. Сонг артда болсанг барарсан гьажгъа. Болмай адамгъа и так борч тюгюл. Амма болагъан адамгъа, не башгъа, бу йылда борч, болагъан адам бармагъа борч, къардашлар, гьажгъа. Шо бизде бар зат, умрагъа барса, срочно гелеген йыл барма тарыкъ деген зат, о бир вакъти айтылгъан, нечик де бир, бирев тюз айтмай, шо кюйде гетип къалгъан буса ярай, шолай зат ёкъ, къардашлар. Умрагъа бардынг, гелген сонг да шолай, ёкъ имканлыгъынг, возможностунг ёкъ. Сагъа умра, гьаж бу сагъат борч тюгюл сагъа. Умрагъа барып боламысан? Бар умрагъа, эгер гьажгъа барагъан болуп бай болсанг, гьажгъа да барарсан. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам: «Хайру маи ала важгьил арди мау Замзам». Дюньяда дагъы шундан сыйлы сув ёкъ. Расулуллагь шагьат, къардашлар. «Фигьи тааму туъми ва шифау сукъми». Шонда ашама сюегенлеге ашны татыву да бар, берекети, рызкъысы, бар зат да бар. Авруйгъан адамлагъа шону ичинде дарман да бар. Шону учун, къардашлар, барыгъыз, гёрюгюз земзем сувну, Расулуллагь яшагъан ерни гёрюгюз. Дин вообще маънадан, къайдан чыкъгъан дин? Вообще дин, савлай дюньяны историясы Макка, Макканы гёрюгюз, бар зат гёрюгюз. Бары да пайхаммарлар онда айлангъан, шо бары да пайхаммарлар айлангъан ерни, яшавун гёрюп гелигиз. Расулуллагь, къардашлар, алейгьиссалату вассалам, нечик де гележек айтгъан дагъы, бу бираз центр болагъанны билип, пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? Вёлегиз сабур, Мадина халкъгъа айтгъан. Вёлегиз сабур болугъуз. Неге? Кёп къонакълар гележек, мунда бир нече тюрлю халкъ, хасиятлы гележек. Мендей бир къыйын болуп гетип къалмагъыз. Мадинадан сабурлукъ этигиз деген пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Мен дуа этгенмен, шуланы, ну, Мадинаны ашына да, ишине де, бар затына берекет болсун деп айтгъанман. Сабурлукъ этигиз, вёле гетип къалмагъыз деп пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, Мадинадагъы халкъгъа буюргъан. «Фа инна таамал вагьиди якфил иснайн». Мадинадагъы халкъны бир ашы, бирев ашайгъанча аш экевге бола. Берекет, къардашлар. Бар берекет тийип гелер сагъа, иншааллагь. Мадинадагъы биревню ашы экевге етежек. Экевню ашы дёртевге етежек. Дёртевню ашы беш-алты адамгъа етежек. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Иннал бараката фил жамаати». Шу жамаат, жыйылмакълыкъны ичинде берекет. Ким сабурлукъ этсе, «фаман сабара ала лиаваигьа ва шиддатигьа, кунту лагьу шафиан». Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, ким Мадинаны иссилигине чыдаса, ким къыйынлыгъына чыдаса, тюрлю-тюрлю хасиятлар бар, баргъанлар гёре, милиция акъырып къоя, бирев бир затны тас этген, ачувланып, шайтанлар къозгъалып, о бир зат айтып къоя. Шолай аз-маз ким чыдаса, Расулуллагь айта, мен огъар шафаатчы боламан дей, чыдагъыз дей. Пайхаммар макътагъан ер о, къардашлар. Къыямат гюн о адамгъа шагьит боларман, шагьат боларман деген Пайхаммар алейгьиссалам. Ким Мадинадан ялкъып, ну, ерли халкъ айта дагъы, ялкъып шондан гетсе, ушакъмай, Аллагь, дей, ондан сыйлысын алып гелип салажакъ онда, дей. То есть о гетип къалгъан учун Мадина, ну, яйылып къалмажакъ, дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мадан, шу уллу сыйлы ер Мадина, бармагъын гьайын этигиз. Хас окъда жагьиллер, бек эркин заман, бармагъын гьайын этигиз. Гьали бу туристский визалар ачылгъан, олар ачылгъан. Ачыгъыз, яшлар, арада барыгъыз. Бир 50-60 минг манатгъа гьаракат этсегиз боласыз. Болмай адамгъа, конечно, жума сизге гьаж, умра, амма болагъанлар кёп бар, барыгъыз. Ресторанлагъа гирип, квитанцияны гёрюп макътанмагъыз, Маккагъа барып макътаныгъыз. Муна Маккагъа бардым деп макътаныгъыз. Пайхаммарны уьстюне бардым деп сурат чыгъар, она макътан. Байтуллагьны алдына токъта, чыкъ сурат, она макътан. Арив машиним бар, булай рестораным бар, кроссовка 60 минг манат, костюмум 100 минг манат деп макътанмагъыз. Бары да чирийген, битеген, гетеген зат. Бары да къыйылгъан загьматынг гетди, чирий бары да. Бар Пайхаммарны уьстюне баракат болажакъ, иншааллагь. Расулуллагь макътай, къардашлар, масжидул, Пайхаммарны масжидин макътай. Шу мени масжидим деген Расулуллагь, 1000, муна бу сагьат биз Торкъалиде къылгъан бир жума, Мадинада къылынгъан бир жума 1000-ге артыкъ. Мадинада 1000 жуманы савабы бола. 1000 жума болмай, 1000 жуманы къылгъандайын савабы бола. Расулуллагь айта, бир Рамазан ай Мадинада 1000 Рамазан айны орнун тута. Савап бола шолай. Любой этилген сизин садагъагъыз, любой этген яхшылыгъыгъыз 1000-ге арта. Пайхаммар айта, шу межитде шолай баракат. Неге десегиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Аллагьумма ажъал бил Мадинати зиъфай ма жаъалта би Макката минал барака». Равагьул Бухари ва Муслим. Имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислерден Пайхаммар айта, Ибрагьим пайхаммар, дей, Маккагъа дуа этген, берекет болсун деп айтып. Аллагь, шу Маккагъа берген берекетингни Мадинагъа эки керен бер, Аллагь, деп тилей. Даже Маккадан да, бирлери токъташдыра, Мадинада берекети артыкъ, къардашым, эки керен. Шону учун кёплени шайтаны не айта? Я, гьали жагьилсе барасан. Ёкъ. Жагьил заманда бармасанг, сонг артда пайда ёкъ, гьёкюнежексен. Я, гьали бираз ичейим, биринчи шайтанны аламатла ары. Ай, той этейим, къызым эрге берейим, яшыма къулат алайым, уьюм битдирейим, вапаланы этейим. Барысы да, къардашлар, ёммакълар, барысы да битип къалагъан, гетип къалагъан зат. Юм гёзлерингни де, башгъа ерге барагъандайын, бар шонда Маккагъа бар, Мадинагъа бар, берекет болажакъ. Пайхаммар айта тура, Маккадан да эки керен берекетге артыкъ Мадина. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам, Ибрагьим пайхаммар, дей, оьзюню дедушкасы санала бизин пайхаммарны. Сени досунг, сени къулунг сагъа дуа этген Маккада берекет болсун деп айтып, мен де Мугьаммадман деп айта пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сени къулунгман, сени элчингмен, мен де дуа этемен шу Мадинада эки керен кёп берекет болсун деп айтып. Пайхаммар дуа этген сыйлы топуракъ, къардашлар. Сагьигь гьадислерден барыгъыз, къардашлар. Пайхаммар дуа этген ерге барыгъыз, берекетин алажакъсыз, иншааллагь. Дюньягъызда болажакъ ва ахыратыгъызда болажакъ. Бу бир яны, къардашлар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, мен оьлген сонг ким Гьарамайнге гелсе, Макка, Мадинагъа гелсе, шо адам къыямат гюн болгъан заманда, къардашлар, шонда оьлмеге де сюйсе, амин, тазалардан болуп чыгъажакъ, дей. Ону маънасы, бек авруй буса бола чы, мени уьйге апарыгъыз, уьйге, ёкъ. Сен шонда авруп оьлме боламыса, ажал гелмесе бирев де оьлмей, шонда оьл, ондан гетме къарама деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ким мен оьлген сонг Мадинагъа уьстюме гелсе, мени булан бирче къонакълыкъ, хоншулукъда болажакъ деп айтгъан шо адам. Шону учун Пайхаммардан сен хоншунгда Расулуллагь бар буса, значит, сен женнетдесен сен. Пайхаммар жагьаннемде болмажакъ чы. Пайхаммар болажакъ лап да оьрде, берекетде, сен де ону къыйырындамысан, ба, сен де шо ердесен. Бек уллу зат, къардашлар. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам: «Ман зарани баъда мавти, факааннама зарани фи гьаяти, ва ман мата би агьадил гьарамайни, буъиса минал аминина явмал къияма». Ким магъа зияратгъа гелсе, уьстюме гелсе, мен оьлгенден сонг, сав заманда гелген йимик болажакъ деген Расулуллагь. Сав заманда йимик. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам чыкъгъан, къардашлар, оьзюню вакътисинде. Шо хабар яйылгъан бары ерге, шулай Пайхаммар чыкъгъан, шулай. Гьариси эшитген, эшитген, Пайхаммар уьстюне бара болгъан. Бара болгъан, берекетин алып къайта болгъан, къардашлар. Гьали болгъан буса да биз барыбыз да баражакъ эдик. О Пайхаммар гелген деп айта деп, масъала айтаман да, барыбыз да. Бу сагьатда да Расулуллагь баргъан адамны гёре, биле, берекети де бар, къардашлар. Шону учун Пайхаммар сизин гёргенни сюемисиз? Барыгъыз Пайхаммарны уьстюне. Пайхаммарны шапаатын сюемисиз? Барыгъыз Пайхаммарны уьстюне, алейгьиссалату вассалам. Ким шо эки де гьарамайн Макка, Мадинада оьлме бажарылса, ну, шонда насиби болуп оьлюп къалса, аминин, къыямат гюн аминлерден туважакъ деген. Амин деген затдыр, къыямат гюнню къыйынларындан, олардан парахат болуп адам туважакъ. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам дагъы да айта: «Ман зара къабри важабат лагьу шафаати». Ким мени къабурума зияратгъа гелсе, мени шафаатым о адамгъа уже бар, деп айта Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Пайхаммарны кёмегин сюе бусагъыз, барыгъыз, къардашлар. Къарама артынга, кёп сагъа ойлашма. Барысы да тангала дёгереп оьлемисен, билмейсен. Сенден жагьиллер де бар, уже оьлюп ятгъан, уже онда. Сенден де арив туваллары бар эди, гитлени кийим туваллары бар эди. Салгъан тилим, булай этип, гьали мундан сонг муну этип. Бары да къалды еринде, оьлдю, гетди. Гьали шо адам тургъузсанг, бир гьажгъа барып гелейим демесине геле. Шо гюнлер сагъа да гелме бола, боламысан, бар, бир гюнге де къарама, бар зияратгъа, бар затгъа. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам, имам Агьмад, имам Абу Давуд токъташгъан гьадислерден, Абу Гьурайрат гелтире бу гьадисни: «Ма мин агьадин юсаллиму алайя илла раддаллагьу алайя рухи гьатта арудда алайгьи ссалам». Мени уьстюме гелип, ким магъа салам берсе, «Ассаламу алайка, я Расулаллагь», – деп айтса, Аллагьу Таала магъа ругьумну къайтарып, мен тирилип, шо адамгъа саламын къайтармайлы къоймасман дей. Пайхаммар салам, тирилип сени гёрдю уьстюне гелгенни. Неужели Пайхаммар сени къоюп къояжакъ къыямат гюн болгъан заманда? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сагъа къыйын болуп тургъан заманда, неужели сени къоюп къояжакъ? Бары да маягъынгны да, акъчангны да, бары да къуллукъларынгны да къоюп, сен зияратгъа баргъансан, Пайхаммарны шафааты бар сагъа. Къызгъанма аз-маз аны. Бизинкилер, масала айтайым, булай алгъан заманда къызгъанмакъдан эсе, къызгъанмай бизин халкъ, къызгъанмакъдан эсе, кёбюсю шайтан артына. Гьали яшларыма барайым, ва ичким ташлап къояйым, палан болуп къалайым, булан болуп къалайым. Шу планлар бар да. Гитлени кийим планларыбыз бар, ону шо токътата бизин. А так къызгъанагъаны эсиме гелмей, онча да бек къызгъанчы халкъ аз гьали. Основной шо, бар зат шо. Бу мен сизге айтдым гьали, къардашлар, бу ягъын айтдым. Дюнья ягъын айтдым. Мадинагъа баргъан сонг, озокъда, умрагъа да баражакъсыз. Расулуллагьны имам Муслим, имам Бухари токъташгъан гьадислериндендир: «Ал-умрату илал умра каффаратун лима байнагьума». Эки баргъан заманда умралар къылдынг, бир умранда, бириси умранда арасында этген бары гюнагьлар чайылып, чайылып, чайылып гетди. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Рамазан ай гелген заманда, Рамазан ай гелген заманда Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Ким гьазир? Ким бола? Давай, ким боламыса?» – деген. Бирлери болагъанлар къозгъалгъан, болмайгъанлар, баягъы ёкъ адам нечик бола? Болмай, юреги ярыла. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам? «Гьали болмаймысагъыз да, мен оьлген сонг да, ким зиярат, Рамазан ай умрагъа барма бажарса, шу мени булан бирче бугюн бу сагьат гелип, мени булан бирче гьаж къылгъандай, умра тюгюл, гьаж къылгъандай савап бола». Бугюнлер барма да ярай, яда буса гьали ният этигиз, Рамазан ай деме онда баражакъман деп айтып. Ну, гьали учуз, бек учуз, къардашлар. Расулуллагь, къардашлар, алейгьиссалату вассалам, шо умраны макътайгъан заманда бир къатын гиши гелип айтгъан: «Я Расулуллагь, мен барма сюе эдим. Тек барма затым ёкъ. Эрин ахтара, валлагь, мен баражакъ эдим, шо тюемден мени йиберсенг», – дей, оьзюню тюе. Бу айта: «Мен ону къазаватгъа сакълагъанман, – дей, – къазаватда чапмагъа, къачмагъа, тарыкъгъа. Ону сакълап тураман. Ну, масала, гьажгъа берип болмайман ону», – деген. Бираз мунда къалмай, я, тюз айтдым экен, тюз айтмадым экен, Пайхаммарны уьстюне бара, алейгьиссалату вассалам. Айта: «Шулай къатыным сюйген эди, шо тюемден, мен о тюени салгъанман, ну, къазаватгъа, тарыкъгъа, герекге деп, къоллама деп салгъанман. Тек къатыныма шулай жавап бердим», – деп айта. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам: «Шо сен гьажгъа йибермекде тюемни, шо да къазаватгъа. Къатынгишини къазаваты, къатынгишини бары да къыйналагъан заты гьажгъа барып гелмек. Эгер гьали энни болмасагъыз, гелеген йыл, бириси йыл барсагъыз да, Рамазан айда умра этсегиз, мени булан бирче гьаж къылгъандай йимик болажакъ», – деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Китапларда языла, 5 йылдан артда къоймай, бир керен сама умрагъа барсын деп языла. Бир керен баргъансан, 20 йыл артда, уже унутгъансан бары да, уже къаймагъы да битди, майы да битди, уже бир зат эсинге алгъан. Шону учун 5 йылда бир керен янгырма гёрсете, янгырма. Булай эркинлик болмажакъ. Эсигизде бармы? 2 йыл артда коронавирус деп чыгъарып, бирев гьажгъа барып болмай. Гёрдюгюз? Алимлер дуа этегенде, Аллагь, ерли ёлланы ачылгъан кюйде къой, гьажланы ачылгъан кюйде къой дегенде, эсибизге геле, я, гьаж берип боламы? Акъча сюе чыгъар, бар халкъ бар. Мана берген 2 йыл оьзлер де къылып болмай эди. Маккада, огь десенг, бирев де ёкъ дей. Макка, Мадина ичи шонча да бош болуп къалды дей. Бир йыллы инсан гьажгъа барып болмайгъан болуп къалды, битди. Шону учун шо гюнлер гелгенчеге барып болалар, къызгъанмагъыз, 50-60 манатны, барыгъыз, къардашлар. Барыгъыз шону. Мадинада бир керен насигьат этди бир арап. Байлыкъ сюе бусагъыз, гьажгъа гелигиз. Берекет сюе бусагъыз, гьажгъа гелигиз, деп къычырып дуа этди бир арап. Шону учун акъчанг битип къалажакъ деп къарама. Баргъанда Пайхаммаргъа яхшы тиле, дуа эт. Савлай дюнья о учун яралгъан. О рази болса сагъа, гетди ишинг сени, бары да ишинг гетди. Алгъа гетдинг, бар затынг. Расулуллагь гьадиси алайгьиссалату вассаламны: «عمرة في رمضان تعدل حجة معي». Бир умра, Рамазан айда къылгъан бир умра мени булан бирче гьажны къылгъанны савабы бола. Бек уллу зат гьажгъа бармакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне бармакъ, Пайхаммар таптагъан ерлени, бар ерин гёрмек. Неге тюгюл эсе, атабыз Адам, атабыз Адам 40 керен къайда Индия, къайда Макка. Яяв аякъ, пешком. Бары да пайхаммарлар, о сыйлы ер болмагъан буса, бары да пайхаммарлар къылгъан ер ону. Бары да пайхаммарлар. Малайиклер, Ибрагьим пайхаммар, къайсын бирисин санайсан, барысы да шонда болгъан, къардашлар. Сен де шоланы числосуна барып, гьажгъа баргъанлар, Маккагъа баргъанлар чыгъыгъыз десенг, пайхаммарланы ичинде сен де чыкъсанг, яман. Болагъанлар, къардашлар, артгъа салмагъыз. Гьар заманда булай возможностлар да болмажакъ. Борчгъа гьажгъа йибере, къара бугъар. 10 000 манат айгъа, 10 000 манат берип, умрагъа йибере сени. Гьар ай 10 000 манат тёлеп турасан. Къара бу эркинликге. Аллагь сизин де, бизин де умралардан магьрюм этмесин, Пайхаммарны шафаатындан магьрюм этмесин. Къардашлар, гьаж болсун, умра болсун, Пайхаммарны уьстюне чабагъанлардан этсин. Эй, бир керен баргъанман, таман. Сагъа къараса, шо есде бармасам да ярай эди дейген кюйде сен, Аллагь сакъласын, о сёзню айтып къойма ярамай. Сен Пайхаммарны уьстюне баргъанман, сен чи Расулуллагьны уьстюне барасан. Бек уллу баракат. Биз оьзюн англамайбыз, бек уллу баракат. Аллагь сизге де, бизге де насип этсин, Аллагь. Шолай 5 йылдан сама артда къоймай, бирер керен умрагъа бара турмагъа. Гьазир, гьазир, кимге заявка тарыкъ? Заявка берме тарыкъ. Муна чыкъды умра барма сюеген адам. Мен гьали билмеймен, мен общий зат билемен. Айтажакъман мен. Группаларда айтабыз, Аллагь буюрса. Бар, юрюлюп тура. Даже бу айда да бар, гелеген айда бар. Бир муратны йибережек эдим, гьали гетген жума этген болса, биз жума. Бола, бола, бек рагьат. Сонг гетген жума биз айтгъан эдик, пылесос деп, Аллагь рази болсун барыгъызгъа да. Гьар берген манатыгъызгъа Аллагьу Таала сизин барыгъызгъа да шу межитни жыйып тургъан деп савап берсин барыгъызгъа да, я Аллагь. Оьлгенлеригизге берекет болсун, я Аллагь. Шо сиз берген шо пылесосгъа акъчагъыз артсын, я Аллагь, да сиз сюеген муратларыгъызгъа да Аллагь сизин етишдирсин. Бир пылесос алдыкъ, экини алабыз деп тургъан эдик чи биз. Онда ерине баргъанда айтды, сизин площадыгъыз уллу, биз айтгъан эдик шунча деп, огъар гиччи пылесос ярамай деп, 43 манат. 43-ге берди, 49 эди. 49 эди, 43-ге межит сыйлы берейим деп берди уллу затны. Сонг къалды онда 12 000 манат, 50 нече манат жыйылгъан эди. Аллагь рази болсун барыгъызгъа да. Сонг артда группада айтды бириси, я, 12 000 манатны да кимге къайтарасан ону? Давай бираз ташлап къояйыкъ деп, группада бирдагъы ташлап, оьрге де бир шолай алма деп урунуп къалдыкъ. Почти шогъар да жыйылып тура, Аллагь буюрса, гелеген жума алгъанда етишгенин шонда айтажакъман сизге. Баракалла сизге барыгъызгъа да, Аллагь рази болсун. Бары да оьлгенлеригизге шу берген садагъагъыз етишсин, я Аллагь. Дюньядагъы бары да мадрасалагъа, межитлеге муна шулай пылесослар жыялар. Ну, шо да шо чу, межитге къуллукъ этегенлер. Янгыз бизде тюгюл, савлай дюньяда дуа эте шо. Межитни гьайын этегенлеге, мени йимик бары да ерде айта. Я Аллагь, межитлеге къуллукъ этегенлеге алгьамлар, къулгьулар охуйбуз. Бара, бердинг аз-маз затны, Аллагьу Таала сагъа этип тура. Шолагъа да, жыягъанлагъа да, бары да гьаракат этгенлеге де, шо скидка этгенлеге, барысына межит сыйлы алгьамлар, къулгьулар охуйбуз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.